I aki ku nos den studio, nos tin Monty di Jackie Circuit, ku ta bai konta nos evento ku ta tumando lugá na Kòrsou 31 di ougùstùs. I manera m'a kombersá un ratu ku Monty, tambe tin driver interesante for di otro pais. Korekto. Tambe tin driver di Afrika biniendo na Kòrsou. Tantu na Aruba i Kòrsou, a yega di eksperensiá driver di spinning, di drift, pa lokual ta trata Afrika, pero lokual ku tambe ta sosodé na Kòrsou aki ta pa promé bia. Nunka Karibe no a hañ'é. Nunka, nunka. Pasobra tin un kompetensia di dos drifter afrikano nan, ku ta rival di otro, ku tin hamber di otro, ku den kompetensia nan grandi di spinning internashonal, nan dos ta e dos nan ku ta destaká, ku ta sobresalí, un aña un ta sali kampeon, e otro aña e otro gana esun. Anto, awor ku bo mira tambe ku Sam Sam a wòrdu firmá pa Red Bull, Catra hasiendo su best, Ken Catra, el a e título Ken Catra, pasobra el a gana un par di kompetensia di spinning konsekutivo. Nan dos tambe battle na Kòrsou. Anto bo tin dos hende muhé tambe ku ta pro drifter, ku ta den spinning, ku ta bin kompetí tambe na Kòrsou, huntu ku e drifter nan di Kòrsou ku ta konosí i tambe nos tin un representante di Aruba ku ta bin lucha kontra di nan ku ta Javier Brock, tambe lo ta presente. Awor Monty, esunnan ku ya kaba ta na Kòrsou e siman, e fin di siman ei nan, unda nan por haya ticket pa asina nan tambe por akudí na evento aki? Tremendo, hopi bon pregunta, pa motibu ku tambe tin Curaçao North Sea Jazz, anto ta bon pa nos rekomendá bo jazz ta kaba dia 30 di ougùstùs i 31 bo tin un sita ku nos, ke men kambia bo ticket, drecha, reservá, pone un dia di vakansi mas ta trabou, so bo tin ku keda Kòrsou pa bo presensiá e magno evento aki. Ticket nan ta available na punto di benta na Kòrsou, por ehèmpel, manera Ticket Point, semper nos ta trata tambe ku Pòmp di Gasolin Santa Maria, ta 24 uur de muur, na Mensing, ke men tur punto nan BB Brievengat i tur BB na Kòrsou, bo ta haña bo ticket nan disponibel, bo por laga un hende na Kòrsou ken ku ta ku bo tin, sino bo ta tene kontakto ku nos tambe via di nos Facebook page, pa asina ei nos por reservá esaki pa bo. By the way, nos di Jackie Circuit no ta deskonosí tantu na Kòrsou i Aruba, si pa nos evento nan, i awor aki nos tin invitashon pa nos ta di bishita na Afrika. Komo ku Sam Sam, den área di Karibe, ta wòrdu registrá bou di Jackie Circuit, anto nan a manda invitá nos pa ta presente na un kanal, pa kompará ku ESPN, pero di Afrika, ku kaminda ku nos tin ku ban kombersá ku nan pa nan wak kon bin, unda nos a ser konosí, etc. Ke men kos ta bayendo en grande di berdat, ke men Aruba, bo no por pèrdè e evento aki, bin Kòrsou reservá pa bo bin wak e guera di Sam Sam ku Ken Catra. Sowieso tin Panjaro presente, bo tin Kaila presente, ke men bo por Google, bo por wak si ta zona nobo pa bo, pero tambe ta grandi i kayente sigur. Anto tambe tin sorpresa tambe despues di event aki pa nos driver nan tantu di Aruba i di Kòrsou ku tin chance di biaha. Pero resto mi n' papia nada. Monty, ta un bon invitashon na komunidat di Aruba pa asina nan por asistí, mirando ku mayoria rubiano ya kaba lo ta einan pa asistí e Curaçao Sea Jazz. Awor aki ku tambe por asistí e Jackie Circuit. Klaro ku si. Pues Aruba, boso tur ta keda kordialmente invitá, boso ta nos guest spesial, wak pa ora bo tei contact nos mesora, bini Kòrsou, bin presensiá dia 31 di ougùstùs ta bo tin chance ainda pa bo spar, pone algu banda, pa bo ta presente serka nos, bo no tin mag di pèrdè loke ta na kaminda. Paso si bo pèrdè, ora un otro hende bin konta bo, nan ta dañ'é. Mihó bo mes wak pa bo forma parti di historia. Aki 20, 30 aña, abo ta konta ku bo a wak ku bo propio wowo live na Kòrsou. Bon bini serka nos djawo. Masha, masha danki, Monty. Danki na bo, danki pa espasio. Asina ta, wak pa bo tei, check bo ticket trempan, paso mi ta kere sa ku ta algu ku bo no ke pèrdè. Sowieso.